Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Chers frères et sœurs en Christ, loué soit Jésus-Christ. En méditant les textes bien connus de ce jour, une question surgit de mon cœur et la voici. Qu'est-ce qui disperse souvent un groupe d'hommes, un club, une association ou un parti? La trahison, la mort du leader. Voilà l'événement terrible et malheureux qui s'est abattu sur le groupe de Jésus. Le maître a été arrêté, traîné, humilié, crucifié et il est mort. Tout espoir est tombé à l'eau. Que faut-il faire? Que doivent-ils faire? Il faut retourner au village et recommencer son petit job. C'est ainsi que les deux disciples retournaient au village, car celui qui était leur baobab s'est écroulé. Mais chemin faisant, un homme les rejoint. D'où est-ce qu'il sort? Ils ne le savent pas. Qui est-il? Ils ne le savent pas non plus. Mais cet homme, cet étranger, leur posa une question. De quoi discutez-vous en marchant? À partir d'une telle question fondamentale, l'étranger leur expliqua toute l'Écriture, de l'Ancien Testament jusqu'au Nouveau Testament, comme nous l'avons si bien écouté dans l'Évangile. Il a rallumé la flamme de leur espérance à la fraction du pain. Du coup, ils s'interrogèrent. Notre cœur n'était-il pas brûlant en nous, tandis qu'il nous parlait sur la route et nous ouvrait les Écritures? Une telle interrogation nous renvoie au psaume 119, verset 15 qui dit: Ta parole, Seigneur, est une lampe sur mes pas, une lumière sur ma route. Cette interrogation nous renvoie également au psaume 118, verset 119. Déchiffrer ta parole illumine et les simples comprennent. Une fois illuminés, que faut-il faire? Que doivent-ils faire? À l'instant même, ils se levèrent et retournèrent à Jérusalem. Ils racontaient ce qui s'était passé sur la route et comment le Seigneur s'est fait reconnaître par eux à la fraction du pain. Voilà ce que nous dit l'Évangile. Ce témoignage des disciples d'Emmaüs renforce la foi des autres apôtres et les pousse, spécialement Pierre et Jean, à aller au temple. Mais pourquoi faire? La première lecture nous précise ceci. Ils sont allés au temple pour la prière de l'après-midi. Mais ils peuvent également y monter aussi pour annoncer la résurrection de Jésus-Christ, pour annoncer la résurrection du Maître, dit une fois encore ou proclamer tout haut aux Juifs: à nous la victoire, à vous la honte. À nous la victoire, à vous la déception. Oui, ils peuvent également leur ajouter ceci: convertissez-vous, sinon vous périrez tous. Ils sont désormais institués témoins de la résurrection pour avoir été eux-mêmes d'abord mis à terre par la passion du Christ. Montant au temple et à la demande de l'aumône par l'infirme de naissance, Pierre déclara: De l'argent et de l'or, je n'en ai pas. Mais ce que j'ai, je te le donne. Au nom de Jésus le Nazaréen, lève-toi et marche. Et le miracle s'est produit. Il le releva et à l'instant même, ses pieds et ses chevilles s'affermirent. Et tout le peuple le vit marcher et louer Dieu. Bien-aimé du Seigneur, pour un homme qui vit couché depuis la naissance, pouvoir un beau jour se lever et marcher, n'est-ce pas une véritable résurrection? Ce pouvoir d'appeler à se mettre debout celui qui est couché, d'où vient-il à Pierre et à Jean? Cela leur venait de leur expérience avec le ressuscité. Et la même expérience, nous la faisons dans chaque Eucharistie et nous sommes en train de faire la même expérience actuellement, même si vous êtes confinés chez vous. Il s'agit de la table de la parole qui nous conduit à la table de l'Eucharistie. Et le Verbe s'est fait chair et il a demeuré parmi nous. 1 Jean chapitre 1, Jean chapitre 1 verset 14. Et le Verbe s'est fait chair et il a demeuré parmi nous. Voilà l'expérience que nous faisons avec Jésus-Christ. Oui. Une Eucharistie bien vécue illumine et guérit, pour ne pas dire ressuscite. Ainsi, nous pouvons comprendre ce que dit le psalmiste. Joie pour les cœurs qui cherchent Dieu. Joie pour les cœurs qui cherchent Dieu. Demandons au Seigneur de nous illuminer comme ses disciples d'Emmaüs et d'accorder à tous ceux qui souffrent d'une infirmité que ce soit la grâce de la guérison, qu'il leur accorde la grâce d'un puissant retour à la vie. Oui, voilà l'expérience que nous sommes en train de faire dans cette Eucharistie et la grâce que nous pouvons demander au Seigneur dans cette Eucharistie. Nɔvi lɔlɔ̃tɔ le Kristo me. Nu kae va dzɔ? Ɣeyiɣi si me kee menɔa ŋugble dem ku ɖe egbe ƒe nuxexlẽwo nua, biabia aɖe va nye dzi me. Nu kae ate ŋu akaka amegbetɔ siwo ke ƒo ƒu la hlẽ alo hatsotsoe siwo ke li, nu kae ate ŋu aka wo ahlẽ? Nu si ke ana be woagbã alo woakaka la yae nye amegɔmeɖuɖu kple eku. Ne nugɔnɔla kafla megava li o la, eha la egbãna. Nu siae va dzɔ ɖe Yesu ƒe nusrɔ̃lawo dzi. Ẽ, esi ke ye wolé woƒe Aƒetɔ la, wokplɔe ɖi tsa to Yuda, Yudea nutowo me, Yerusalem. Wofiae fu, woƒoe eye wòku. Ati gã ɖeka si ke le wo si la, eyae ma mu. Ɖeko wòle abe nya sia King Mesa nɔa gbɔgblɔm na mí le eƒe ha la me be, Ati gã ɖeka nenye, ne ti dza ye gɔme mí bena ɖo lo, woe he dzo mu gblo ya, aleke wɔ ge míele hã? Ati ɖe, ati gã ɖeka nenye, ne ŋdɔkusu hũa ye gɔme mí wlana ɖo ye, woe he dzo mu gblo ya, Aleke wɔ ge míele hã? Eku le nu gblẽ wo lo, tɔvi nyo be ku le nu gblẽ wo ɖe. Eku le nu gblẽ wo ya, ku Jesu le nu gblẽ wo ɖe. Eku le nu gblẽ wo lo, tɔvinyewo be ku le nu gblẽ wo ɖe. Eku le nu gblẽ wo ya, ku Jesu le nu gblẽ wo ɖe. Ati gã ɖeka nenye, neti da ye gɔme mi bena ɖo ye. Woe tso mu glo ya, aleke wɔ ge míele hã. Ati gã ɖeka nenye, dɔkuzu hɔa ye gɔme mi wlɔna ɖo ye. Woe tso mu ya, aleke wɔ ge míele hã. Eku le nu gblẽ wo lo, tɔvinyewo be ku le nu gblẽ wo ɖe. Ku le nu gblẽ wo ya, ku Jesu le nu gblẽ wo ɖe. Eku le nu gblẽ wo lo, tɔvinyewo be ku le nu gblẽ wo ɖe. Ku le nu gblẽ wo ya, ku Jesu le nu gblẽ wo ɖe. Ati gã ɖeka si nu ke ye wotsɔ woƒe mɔkpɔkpɔ da ɖoa, ya ye ma mu glo o. Nu kae dze be woawɔ? Ele na ame sia ame be wòatrɔe ɖe eƒe kɔƒe la me eye wòayi ɖe dɔ si ke wowɔna xoxo la dzi hafi dze Kristo la yome. Ẽ, esia ta ye nusrɔ̃la eve siawo woɖo ta ɖe woƒe kɔƒewo me be yeatrɔ gbugbɔ ayi ɖe yewoƒe dɔwo dzi elabe ame si ke nye yewoƒe mɔkpɔkpɔ la, yae ma dze anyi. Ke le mɔ dzi esi ke woyina la, ŋutsu aɖe te gogo. Afi ka ŋutsu sia tso? Womenya o. Ame ka ƒomevi wonye? Womate ŋu agblɔe o. Vɔa ŋutsu sia wɔ biabia ɖe na wo. Nu ka ŋuti, nu ka ŋutie miele nu ƒom ɖo? Nu ka ŋuti miele nu ƒo ƒom ɖo? Le ɣeyiɣi sia me, ɣeyiɣi si me ke miele zɔzɔm. Nya ka nyae nye sia? O amegã, ɖe mènya nu si ke dzɔ le Yerusalem le ŋkeke siawo me oa? Wò ɖeka koe nye ame si ke menya nu si ke le dzɔdzɔm oa? Ye wòbia wo be, o, nu kawoe dzɔ? Ke migblɔe na mi. Ye wodze egɔme. Yesu si ke wodzi ya si ke va xexea me. Ɛ̃, nunɔlagãwo lée, woƒoe, wowui eye wòku, wotsɔe ɖi. Nyawoa? Ã, ok. Abe ale si ke míekpɔna zemidzatɔwo le mɔ dzi ne woxlẽ nane le press aɖe me, ne woxlẽ nane le alternative me ko dzudzɔ, e azia enya ke gadzɔa, ebe wonɔna te. Nu ke dzɔ? En avant la musique a démarré. Ye woyina dzi. Ke Yesu hã eɖe Ŋɔŋlɔ Kɔkɔea gɔme na wo tso nubabla xoxoa dzi va kɔ ɖe nubabla yeyea me, eye wole zɔzɔm le mɔ la dzi. Wova ɖo kɔƒe si me ke woɖo la ɖo, eye ŋutsu sia wòfɔ didi aɖe si heyina eƒe mɔ la dzi eyɔe, O amegãtɔ gbɔ, nɔ mía gbɔe Aƒetɔ, elabe zã do. Ã, ye tsa tɔ te ɖe wo gbɔ, eye le nuɖuƒea wòma abolo kple wo, ye wodoe dzesi be, A, ɖekadze. O, ɖe míaƒe dziwo mele dzodzom ɣeyiɣi si me ke wole nu ƒom na mí le wò Ŋɔŋlɔ Kɔkɔeawo me ɖem na mí oa? A, ne anyigba xɔ dzoa ŋutɔe dzɔna, afɔkue ŋutɔe nyana. Kaba wotrɔ yi ɖe wo ŋugbedome. Wotrɔ gbugbɔ va Yerusalem va ɖi ɖase na ame kpɔtɔewo be, Ee, amegã tsi tsitre vavã. Eye míedoe dzesi le akpɔnɔmama abolomama me. Esia do ŋusẽ ame kpɔtɔewo. Be ke nu si ke le dzɔdzɔmea menye alobalo ƒe nyae o, nyateƒe vavãe. Ɖe esia ta wòdo ŋusẽ wo yi ɖe templo la me. Vɔa Ŋɔŋlɔa na míenya be nu ka ŋutie woyi ɖe templo la me. Ebe woyina ɖe gbedoɖaƒe le ɣetrɔ kpa dzi elabe gaƒoƒo asiekelia dzie ma. Woate ŋu ayi ɖe templo la me hã, manyi gbedodoɖa ŋuti o faa, be yewoava ɖee fia Yuda dukɔ la be, E, ŋusẽ aɖe le yewo si. Ke woatɔe nye gege la, yewotɔe nye dziɖuɖu la, elabe ame si ke yome yewodze la, etsi tsitre vavã. Ɖe esia ta wokpɔ ŋusẽ yi ɖe templo la me. Be womekpɔ ge ɖe templo la me o, ɣeyiɣi si me kee wokpɔ tekunu aɖe nɔna templo la mɔnu. Ame si ke wodzi, afɔ hã mele esi o, ŋusẽ aɖeke mele esi o, tso keke da ƒe dɔme ke, abe ale si ke míegakpɔnɛ le míaƒe ƒuƒoƒe geɖewo ene. Eye ame sia lo bia be, Wo ne wɔ nane na ye la, wo ne na ye abe ale si ke míekpɔnɛ le míaƒe fewuɖuzo la. Di nu vi aɖe nam. Petro kple Yohanes wokpɔe kaka wobe, Ao, Petro xɔ gbea be, Naneke mele asinye o, sika kple klosalo mele asinye o. Va le Yesu Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me la, tsi tsitre eye nàzɔ. Eye wonɔ aha dzi be, Sika kple klosalo mele asinye o, nu si le asinye la mana wò. Ya ta bafatso nazɔ azɔli bafatso nazɔ azɔli bafatso nazɔ azɔli rayagbe fatso nazɔ azɔli bafatso nazɔ azɔli bafatso nazɔ azɔli rayagbe. Eye wolé tsi tsitre eye ŋusẽ ɖo eƒe afɔkawo me eye wòtsi tsitre jumpi vi ɖe kpɔ ɖa eye dukɔ la katã kafu Aƒetɔ la. Ɛ kafukafu ƒe ɣeyiɣie nye ɣeyiɣi ma. Esia nɔvi lɔlɔ̃tɔ le Kristo me. Emɔ si ke Yesu Kristo zɔ kple nusrɔ̃la eve siawoa, enɔa mɔ sia zɔm kple mí le Eucharistia ɖe sia ɖe me. Le ɣeyiɣi si me ke wòɖena Ŋɔŋlɔ Kɔkɔe la gɔme na mí. Ŋɔŋlɔ Kɔkɔe la si ke kplɔna mí yina ɖe ye ŋutɔ ƒe abolo si ke wòma la kple mí la me. Ŋɔŋlɔ Kɔkɔe la ekplɔna mí yina ɖe abolo mama me abe ale si ke Yohanes gblɔe na mí le eƒe dzuɖoɖo nyuia me. Eye nya la va zu ŋutilã eye wònɔ mía dome. Eye nya la va zu ŋutilã eye wònɔ mía dome. Nyateƒee, nya la va zu ŋutilã eye wònɔ mía dome eye míexɔe. Azɔli sia ye míegale zɔzɔm le ɣeyiɣi sia me kple Aƒetɔ la, elabe gale eƒe Ŋɔŋlɔ Kɔkɔe la me ɖem na mí. Vɔ zi ale si ke míakpɔ gome le Eucharistia sia Eucharistia me kple míaƒe dzi kple xɔse vavã la, kema míawo hã míaƒe susuwo me akɔ abe Emmaus ƒe nusrɔ̃la siawo ene. Míaƒe dziwo ase Ŋɔŋlɔ Kɔkɔe la gɔme eye míatsi tsitre abe bafa ma ene, elabe ŋusẽ si ke ye Petro te ŋu tsɔ gblɔ nya sia na bafa sia la menye ŋutɔ eƒe ŋusẽ o, ke boŋ tso Kristo ƒe tsitretsitsi la me ye, elabe eɖo yeƒe tsitretsitsi ƒe ɖaseɖilawo. Ɖe esia ta wogblɔ nɛ be, Le Yesu Nazarettɔ la ƒe ŋkɔ me la, tsi tsitre eye nàzɔ. Azɔli sia mía dometɔ ɖe sia ɖe míezɔna le vɔsa sia vɔsa me. Ɖe nèdo dzesi esia? Ɖe míawo katã míedo dzesi esia? Ke ne míedo dzesi esia la, Salomo ƒe nyati la anɔ míaƒe tawo me. Aƒetɔ, wò nya la nye akaɖi na nye afɔwo, eye wònye dzo le nye mɔwo katã dzi. Ẽ, Aƒetɔ ase wò nya la gɔme la, yae nye be ame siwo katã woƒe susuwo me mekɔ o la woase egɔme, elabe Aƒetɔ la ƒe nya la ye kɔna tame na mí, ye tana mɔ na mí, ye nana míagbe. Ke afi sia afi si mía dometɔ ɖe sia ɖe le, míabia Aƒetɔ la le vɔsa sia me be nekɔ tame na mí, nena dɔyɔyɔ ame siwo katã le afi si ke wole, abe bafa ma ene. Aƒetɔ la nena wo dɔyɔyɔ ƒe amenuvenu, eye wo hã woatsi tsitre le ɣeyiɣi vevie sia me, eye woaɖi ɖase akafu Aƒetɔ la, abe ale si ke dukɔ sia kafu Aƒetɔ la elabe ena bafa sia tsi tsitre le eƒe tsitretsitsi la me. Elabe ame si ke wodzi eye metsi tsitre kpɔ o, eye wole anyimlɔƒe, gbe ɖeka woava gblɔ nɛ be le Yesu Nazaretɔ ƒe ŋkɔ me, tsi tsitre wòatsi tsitre la, egɔmee nye be edo tso ku me eye wòge ɖe agbe me. Edo tso dɔléle ƒe ka me eye wòkpɔ agbe. Míawo hã míakpɔ agbe le vɔsa sia me, elabe míexɔe se be etsi tsitre vavã. Ke mina míatsɔ míaƒe susuwo awɔ ɖeka ado gbe ɖa na Aƒetɔ la le ɣeyiɣi sia me, ale be amenuvenu siawo wòasu mía si. Reste avec nous, Seigneur Jésus. Sois le convive d'Emmaüs. Au long des veilles de la nuit, ressuscité, tu nous conduis. Prenant le pain, tu l'as rompu. Alors nos yeux t'ont reconnu. Flambée furtive où notre cœur a pressenti le vrai bonheur. Le temps est court, nos jours s'en vont. Mais tu prépares ta maison, tu donnes un sens à nos désirs, à nos labeurs un avenir. Toi le premier des pèlerins, L'étoile du matin. Éveille en nous par ton amour l'immense espoir de ton retour. Amen. Seigneur, nous venons t'offrir le pain, t'offrir le vin, t'offrir au toi nos pères.